Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sahabat sehat. Apa kabar para sahabat? Saya doakan sahabat dan orang-orang yang sahabat cintai selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu saat ini sedang musim hujan, hampir setiap saat hujan, intensitas hujan sangat tinggi sekali sehingga bisa membuat daya tahan tubuh kita menjadi lemah dan gampang terserang penyakit flu, demam, dan penyakit yang lain. Di video kali ini saya akan berbagi tips tentang cara membuat minuman yang berkhasiat untuk mengobati dan mencegah berbagai macam penyakit. Minuman ini sangat baik untuk kita konsumsi karena dibuat dengan cara-cara yang alami, dengan menggunakan rempah-rempah yang alami, jadi sangat baik untuk kita konsumsi. Sehingga kita tidak perlu terlalu sering mengonsumsi obat-obatan yang terbuat dari bahan kimia. Minuman ini minuman yang diajarkan oleh orang tua kita terdahulu, minuman yang dituturkan oleh orang-orang tua kita terdahulu, sehingga saat ini hampir sebagian dari kita ketika sakit selalu mengonsumsi obat-obatan yang terbuat dari bahan kimia. Padahal minuman ini sangat baik, tidak ada efek samping, sangat murah, dan sangat berkhasiat untuk mengobati dan mencegah berbagai macam penyakit. Minuman apakah dia? Simak terus videonya. Salam sahabat sehat. Baiklah para sahabat, selanjutnya bagaimana cara membuatnya? Di sini sudah saya sediakan jahe dan kunyit. Jadi inilah bahan utamanya. Jahe dan kunyit ini biasanya dijadikan sebagai rempah-rempah atau bumbu penyedap masakan. Jadi bukan hanya itu, salah satu fungsinya juga bisa sebagai obat kita, obat alami. Nah, jahe dan kunyit ini sangat baik sekali untuk kita konsumsi setiap hari sebelum tidur. Menurut Dr. Zazul Akbar, jahe dan kunyit ini adalah the king of rimpang. Jadi rajanya rimpang, sangat baik untuk kita amalkan, untuk kita konsumsi, karena bisa berfungsi sebagai cleaning service-nya tubuh kita. Jadi cara membuatnya pun sangat mudah. Oke, bagaimana cara membuatnya? Kita buat. Baiklah, terlebih dahulu kita bersihkan jahenya dan kunyitnya. Jadi kita tidak butuh terlalu banyak untuk kita buat menjadi 1 gelas, jadi cukup setengah ini saja. Jadi kita kerik. Ini adalah cara membersihkan jahe yang benar. Seperti ini dikerik, bukan diiris-iris seperti ini, tapi dikerik seperti ini. Sebagai penyedap bumbu masakan, tetapi juga sebagai obat alami yang tanpa memberikan efek samping bagi tubuh kita. Jadi sangat baik untuk kita konsumsi, pengganti suplemen, pengganti obat-obat bahan kimia. Nah, 1 ruas ibu jari ini cukup. Selanjutnya kunyit tidak perlu banyak-banyak, mungkin separuh saja. Jadi sama kita kerik juga. Nah, ini yang sudah kita iris-iris seperti ini dan sudah kita bersihkan kunyit dan jahenya. Selanjutnya kita akan rebus. Kita rebus sampai aroma jahe dan kunyitnya tercium keluar sangat kuat sekali. Nah, kita tinggal tambahkan air kurang lebih 1 gelas atau 2 gelas. Jadi kalau kita mau minum 1 gelas, kita buat menjadi, kita tuang ke dalam panci ini kurang lebih 1,5 gelas. Nah, ini selanjutnya akan kita rebus. Nah, inilah dia yang sudah kita rebus. Jadi aroma jahenya dan ini sudah keluar, dan selesai kita
kita rebus. Selanjutnya akan kita masukkan ke dalam gelas. Nah, ini dia sudah jadi. Dan agar lebih nikmat dan lebih manis, kita bisa menambahkannya potongan kurma dan juga bisa menambahkan madu. Ini madu. Baiklah, selanjutnya akan kita iris kurmanya. Dan selanjutnya akan kita tambahkan madu. Nah, inilah dia minuman yang sudah jadi, yang bisa kita nikmati. Minuman yang sangat baik untuk tubuh kita, menghangatkan tubuh kita dan sangat bermanfaat bagi tubuh kita. Jadi sangat baik untuk kita konsumsi baik di pagi hari, siang hari, atau malam hari. Baiklah, terima kasih sudah menyaksikan video saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe, dan komen sebanyak-banyaknya agar menjadi ladang pahala bagi kita semua. Dan semoga memberikan manfaat untuk kita semua. Salam sahabat sehat.